Bisaya mo anak. Ha? Kasabot yung Bisaya. Sa Bisaya? Ah, kasabot? Kasabot na siya, pero di katigong may istorya. Elbow, backface. Double backface, yan, backface. Nakalimot na. Come here, baby. Tamaan ka dyan. First time na anak niya na. Hindi, matagal na yan. Kaso lang matagal din na hinto. Trabaho, puyat. Minsan-minsan lang. Oo. Ako lagi na sikingan nga. Kuhan, minsan lang. Total, pag linggo naman, di ka naman puyat ng Sabado ng gabi eh. Wala naman pasok. Alon! No! Ayan. Kapilahan. Kapilahan. Dumating ka na pala. Matagal na, kaso din lang talaga. Ha? Kararating lang namin. Elbow. Yan. Relax lang. Bahal. Huwag ka doon kay mami at saka kay ano, kay mami at saka kay ano, master kasi ano, tamaan ka. I'm gonna fly out the plane. I run into Earth. And then take me out the Okay, kapilaan. Anim. Karena baksis. Okay. Time na. Lagpas na oh. 3 minutes.